Anjir, ini outfit buat kalian yang misalnya yang misalnya kalian pakai motor tapi nggak pakai aparel dari kita, anjir kurang cos boy. Gila aku atau motor kayak awak bola itu mah udah kenal lagi atuh. So, what's up guys, di channel saya lagi di Otopatrio TV. Jadi kali ini mau unboxing lagi ya. Nggak tahu sih isinya apa, tapi yang jelas cuman beberapa aksesoris. Ya sedikit sih isinya. Mudah-mudahan cocok ya buat kalian juga. Jadi yang pertama ini ada mounting spion mungkin ya. Mungkin anjing. Ya, ini mounting spion dari Phenom aksesoris, motorcycle aksesoris, oke. Terus ada spion klik. Ini yang sering saya stok, yang sering banyak yang pesan. Kita lihat bongkar ya. Fokus ya. Ini penampakannya, sip, deal. Dan ada voltmeter, ini hijau, biru maksudnya biru sama merah juga. Terus ada apa lagi? Agak trip juga malam soalnya ini, jadi kameranya agak kurang bagus kayaknya. Sarung jok. Sarung jok ada 3 ya, ada 3 sarung jok. Terus and then ada ya, ini dari Morin ya, selang rem. Oke. Terus ada, bentar kita buka ini, lupa pesan apa aja, buka apa aja gitu ya. Kita buka. Oh, ini tameng kayaknya. Oh ya, ini ada hand grip dari, bentar pak, susah pak bukanya pak. Masih ada barangnya kan? Oh, nah ini dari Morin hand grip. Nah ini dia, sip, good. Terus ada ini teh, bentar. Oh, corong dari, bahasanya apa ini? SLB. Bodoh. Terus ini tameng Jumar, bahasa Thailand. Oke, nggak ngerti. Itu diterjemahin ya di Google, cek aja ya. Ini agak malam, jadi gimana ya, jadi nggak bagus lightingnya, kameranya juga nggak bagus sih. Mau tuker ke mirrorless kalau ada yang mau kamera ini yang lama ya. Oke, ini Jumar, sip, good. Jadi gitu doang unboxingnya. Ini berapa menit?
tahu dah berapa menit. Ini zoomer biasa di IG banyak yang pakai, nggak tahu di dunia nyata, tapi di sosial media banyak yang pakai zoomer. Ini dari Morin, no kayak gini dari Morin. Terus sip, mudah-mudahan kepake lah. Nah, bentar, ini agak blue dikit sih kameranya, jadi bukan lightingnya agak blue, jadi ini kameranya agak biru-biru gini doang kan. Nah kayak gini deh. Terus ini kalau nggak diedit pasti garing video. Ini sarung jok bikers kayak gini, ada 3 tuh. Ini voltmeter siap, belilah. Oh ya, yang mau beli deskripsi di bawah nomor WA nya. No, ini buat, ini 2 ya, buat web boleh nih, yang pakai web atau motor-motor bebek manual kayaknya bagus nih. Ini dari Tai MHA spion klicak. Biasanya anak-anak yang ngemudi pakai kayak ginian, yang pakai Beat, Vario, pakai ginian bro, biasanya sih. Cuman selera orang kan beda-beda ya. Ya selera jangan didebatin lah, nggak baik. Kayak lu pingin sekolah masuk jurusan apa, ya tiap orang berbeda kan pemikirannya. Mau modif apa kayak ya terserah lah. Setiap orang punya pemikiran masing-masing. Ya gitu juga sih, saya pedagang ya punya pasar masing-masing. Diberesin dulu biar view-nya banyak. Anjir, ini outfit buat kalian yang misalnya kalian pakai motor tapi nggak pakai aparel dari kita, anjir kurang cos boy. Biar aku atau motor kayak awak kuliah itu mah udah kenal gitu. Nah, outfit keren ya, soalnya kemarin saya pernah bikin angket ya, ngemodif juga harus lah, lu punya hobi masalahnya diurusin. Ini juga siap. Bentar nantinya ya. Oh iya, ada beberapa juga aparel. Bentar tunggu bro. Nah, anjay. Buat kalian yang pingin keset ini langsung cek aja di deskripsi. Di IG juga ada, di Motai Project official, dan di BMO ya, di Motai official juga. Mau dibuka sekalian nantilah. Pokoknya kayak gini doang. Nggak keren-keren banget sih soalnya belum nyetok yang barang keren parah gitu ya. Ya saya juga lihat pasar dulu sih. Kalau pasarnya bagus ya oke. Tapi ini juga udah bagus dah. Ya, nggak ada kata pemula, semuanya berawal lah. Mungkin sih bahasa kerennya anjing. Oh iya, juga ada baju tersit misteri jok belakang. Ini ada tinggal 2 lagi kalau nggak salah mah ya. Ini buat lo orang yang jomblo gitu ya, bukan jomblo sih ini, lebih ke simbolis ya, tujuannya marketnya yang kayak LDR kayak gitu kan, yang suka touring sendirian, yang punya pacar tapi touring nggak dibolehin sama ortunya, ya banyak lah kayak gini. Nah, gua buka dikit ya, ini lampunya blue ya, bukan kameranya yang kacau. Nah, oh ya, yang mau kamera langsung yang joknya belakang mulu gitu kan. Kayak gitu doang sih untuk langsung sih unboxing ya. Itu unboxing kayak gini doang ya, mungkin agak krik juga, suasananya juga agak enak juga ya. Oke, semua jangan lupa like, komen juga, di subscribe juga, dan ya assalamualaikum.